Ҡайҙа? Беҙ, короче, Әбйәлилгә китеп барабыҙ. Ә юҡ, Әбйәлилгә түгел, Баймаҡ районына концерттар буласаҡ. Минең сольный. Алдайым, конечно же. Беҙ ни, MC Башман йырлайбыҙ. Бер йырҙы, и мин үҙемдең ҡап-ҡап йырымды йырлайым. Алла бирһә. Эй, привет! Привет, инәм башы. Ты что, куда едешь? На гастроли едем, дуҫтар. Представляете, никогда бы не могла подумать, что мин буду гастролировать ауылдар буйлап. Прикиньте, Ну, ты- какой уровень! Говорят, ты об этом мечтала, да? Аптырап, вообще я не мечтала. Между прочим, мин киттем только ради контента, дуҫтар. Вот честно признаюсь, вот, чтобы һеҙгә әҙерәк разнообразие булһын өсөн, чтобы һеҙ күрһен за кулисье артистарҙы. Так, смотри, когда артисты едут, они сразу думают, будет зал заполнен или не будет. Вот у тебя какие предположения? Думаю, нормально будет все, заполнен будет. Аншлаг? Аншлаг. Это называется аншлаг? Да. Кто сегодня с тобой едет? Сегодня со мной едет бына Альберт Наилевич. Он меня везде сопровождает. Это моя охрана. Ты его сама заставляешь? Я его не заставляю, ул үҙе. Почему-то решил был юлы мине апарырға. Дон Альберт, почему вы остановили стройку по всей Уфе и решили сопровождать свою жену? Устал. Устал? Для вас это отдых. Да? Әле генә илап бара инде, йоҡом килә, арыным тип. Вы в прошлый раз выступали на сцене в качестве диджея. Сегодня мы ждем вас на сцене. Нет? Диджей Альберт, блин. Анда күптәр яҙғандар инде, типа, почему һеҙ Асҡарға килмәнегеҙ, Әбйәлилгә, вы же обещали, тип. Дуҫтар, я не обещала, вот честное слово, мин сразу әйттем, мин изначально әйтеп барҙым, что мин булам только Сибайҙа һәм Баймаҡта. Ну что, вы опять в новости у нас попали, мадам? Какие новости? Вот эти. Вообще мин в шоке на самом деле от новостей, дуҫтар. Просто мин сторис һалдым. Вы почему жили у бабушки тигәйне? Ага. Кешеләр шулай һорау биргәндәр, мин просто яуап бирҙем, что да, я жила у бабушки, это мой выбор был, мой выбор был жить у бабушки. И шуны перевернули сверх тормашками, блин. И яҙып ҡуйғандар, что типа шокирующие новости, башкирская домохозяйку бросили родители, и она жила у бабушки. Новости, вы хоть раз сами выйдете, попросите официальный комментарий какой-то, так было бы интереснее. А то, получается, берете со сторис, перефразируете и добавляете с какими-то громкими заголовками. Давайте сделаем какую-нибудь интересную коллаборацию и закинем Милявшу на интервью на телевидении. Не ниже Первого канала. Вот что ты чувствуешь спустя столько лет, проезжая мимо своей деревни, звездой уже? Эй, мин звезда, блин, подкалывать-то. Ну, не Ностальгия чувствую. есть? Конечно, ностальгия есть. Это мои Прокручиваешь? самые счастливые времена были, когда я жила в деревне Халилово в Абзелиловском районе. Что было самое яркое воспоминание здесь? Одноклассники у меня были, очень хорошие одноклассники. У нас очень дружные одноклассники. Это вы с теми, которыми травили Ничего Далак? я не травила их. Все друг другу клички давали. У меня кличка была Башмак. Это на самом деле были мои самые счастливые времена. Прикиньте, дуҫтар, беҙ хотели урынлашырға гостиницаға бит. И бында белеп ҡалған да санаторийҙың директоры или кем була икән, управляющий микән, здравница Зауралья. Вот. И вот, короче, шул беҙҙе саҡырҙы инде. Миләүшә, килегеҙ ти, мин һеҙҙе бесплатно. Я туда не пойду. Поехали отсюда в гостиницу. Какой-то сектанттар, что ли, бында? Мы точно туда приехали? Это просто Блогеры? Это методика, мин беләм, дуҫтар. Ошолайтып надо прокричаться. Теге, «А-а-а!» тип тороп, ныҡ итеп прокричаться. И весь отрицательный энергия сығып китә, дуҫтар. Представляете? Дорогинала бер ҡатынҡай йәшәй, йога менән заниматься итә. Йогист инде, короче. Ул инде тоже урманға сыға ла, шулай итеп ҡысҡыра торғайны. «А-а-а!» Ну так вот, короче, дуҫтар, бына здравница Зауралья, санаторий, профилакторий, Сибайҙа, бында, короче, йөрәк лечить итәләр. Бөтөн нәмәне лечить итәләр. От всех болезней. Между прочим, очень хороший санаторий. Если что, белмәһәгеҙ, белеп ҡуйығыҙ, дуҫтар. И вот, шу директоры, короче, саҡырҙы. Миләүшә, ти, килегеҙ, ти, мин һеҙгә, ти, рассольник ашатам, ти, борщ, ти. Вот. Чем гостиницала ятҡансы, ти, лучше бында лечиться ти. Шулай ти. А почему у вас люкс? Я не понял. Давай ты. Почему у нас третий этаж без лифта? Ысын, что ли? Да. Ты не. Хочешь, давай ты в люкс заселяйся. Посмотрим, какие в санатории номера люкс. Короче, дуҫтар, бына номер люкста бар телевизор, ошо тумбочка, даже сервант бар, представляете, шәшкәләр менән. Чайник бар, графин бар, өҫтәл, Кондиционер. Кондиционер даже бар, представляете мы. Не, нимәкәй, дивандар, бына ошондай комната, бына даже постель весь биргәндәр, полотенцелар. Бында ванная комната. Вот такая. Балкон бар, балкон. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар. Сығаһың да. И какая красота. Видите? Добро пожаловать в наш номер. Он называется Супер Эконом. Ты можешь спать здесь полночи, полночи здесь. Проходите. Можете спать на этой кровати или на этой. Очень мягко. Слышите? О! Есть телевизор, есть балкон. Я же говорю, что он лучше, потому что у нас балкон обшит. Кондиционера нет, есть холодильник. Это пыточная. Туалет в благородном розовом цвете. Здесь очень тепло и есть, если вы замерзнете, вместо одеяла целая печка, которую можно обнимать и хорошенько спать. Что делаете? Учу слова песни. Клип смотришь? Ну, а где мне учить слова песни? У тебя текста вот так написанного нет, что ли? Нет, у меня написанного текста. Мне никто не дал написанный текст. Ты же артист, ты должна требовать. Ну, У тебя ты сейчас артист. приедем, сразу с ноги дверь открываешь, говоришь, по райдеру все сделали. Вода без газа, с газом. Кофемашина. Кофемашина и корочка. Что ты любишь? Рассольник. Знаете, чем знаменит город Сибай? Город Сибай знаменит своим карьером. Тут вообще в основном в Сибае живут шахтеры. Представляете, ма? И вот, короче, вот это самый огромнейший карьер в Башкортостане. Да, вход, между прочим, запрещен. А унда глубина, дуҫтар, это вообще капец ужасное. Прямо дырыще. Представляете, даже не дыра, а дырыще. Прикиньте, анда камаздар вот уже төшәләр, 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 төшөп бөтә алмайҙар. Мине эләктереп төшөрөп торалар. Представляете, мы, мы Че вы мои сторисы воруете? Представляете, мы весь соҡоп сығарып бөткәндәр ҙә, это, опустошать иткәндәр ҙә, В ерҙең ноль. Ай, в ноль. Прикиньте, короче, радиация сығарып ята, дуҫтар. Представляете? ма? Фу. Башым ауырта башланы Ну, вообще. Капец. Йышыраҡ надо приезжать. Өйрәнер өсөн. Беҙ бына өйрәндек. Улар уже теге, улар уже өйрәнгәндәр шул лифтты иҫкә бәшергә. Ага, беҙ нормально шулай йөрөйбөҙ. Вообще һәйбәт бында. Һеҙ вообще кем ул, блин? Мин Илфат. Мин Илфат. Килде лә минең сторисҡа төшөп ята, мин Илфат ти. Вот так вот, дуҫтар. Вот такая история города Сибай. Баймаҡта тинек түгелме һуң? Блин. Мин һинән һораным еще Сибайҙыр тип. Инәм башы. Все, инде ярай без прически осталось. Мне что-нибудь там накрутишь. Короче, Физалия, а ты мине көт инде. Ҡыҙҙарға звонить итеп инде, ғәфү ит инде. Миләүшә апай бутаған тинең адресты. Зеленое здание. Белое-зеленое здание. А какой город? Город какой? Точно Баймаҡмы? Екатеринбург, блядь. Ай, материться итмә! Прикиньте, мин бутағаным Баймаҡтан Сибайҙы, блин. Мин һинән һораным инде, еще танып торғанда. Чё Тебе теперь нужен концертный директор. Хәҙер еще концертный директор алып ултырмаған. Ну да вот он за тебя все бы решал. У меня ты есть. Зато была бы с прической. Хотелось бы с вами поговорить на тему продюсирования. Ходят такие слухи, например, что я беру 40%. Вы что, какие 40? Я бы за такие деньги даже бы не работал. Ладно, шучу. Сейчас это модно стало, и даже мелкие блогеры решили находить себе продюсеров для того, чтобы двигаться в мире блогинга. Но как я считаю, если у вас еще у самих еще не дотягивает уровень, и еще вы не выделяете столько контента, да, то вам тут продюсер не поможет. А вы сегодня на концерт придете? Билетов нет же уже. Там можно этот за полцены со своими стульями приходить. Алдаю, ошоно. Ага. А вы знаете, кто это? Башкирская домохозяйка. Бында универмагҡа килдек тә, бында ни? Все занято ти, бында кейемдәр һаталар. Ҡайҙа икән? Архивта, Саҡмарға. А в каком городе? Килгәне бар. Беҙ бында бына кейемдәр араһында йөрөп ятабыҙ. Белмәйем. Универмагҡа инмәгеҙ. Подожди, а район Ну какой? нимә тип атала һуң ул? Парикмахер. Гостиница, я же написала. Ай, ярай. Уф, Аллам, какой-то Саҡмар гостиница, оказывается. Че сразу не сказала? Беҙ аҙашып бөттөк, блин. Вроде Не то, что маленький город. Концертный директор. Физалия гостиницала саҡыртҡан үҙенә парикмахер. Это что такое тут? Кейемдәр ҙә һаталар сразу же. И сразу же ҡыҙҙарға прическа Давай эшләйҙәр. сразу себе образ подберем. Ай, керпек наращивать тип яталар. Все. И была еще вообще гостиница. Былар, блин, деловой колбасалар мине слезы ангела ашап торғандар. Күрҙеңме, нисек мине Аллаһ Тәғәлә ярата? Мин баяғы ғына һөйләп ултырҙым, слезы ангела ашар инем тип. И прикиньте, слезы ангела. А был кемдең сәйе ине вообще? Вчерашний. Вчерашний? Ну, йылымы һуң? Можно корону взять? Эй, аптырап бараһың әле, корона кейеп ятыр. Похож на зубную фею. Зубную фею, блин. Я зубная фея. И үҙе төшөрҙө. Оҙаҡламы? Өлгөрмәйбеҙме? Нисә сәғәт була? Полтора часа где-то, 2 часа. Не, минең полтора часа юҡ, что ли? Еще саундчек. Саундчек миңә нимәгә? Мин профессионал. Ул бына ошо Физалия һымаҡ кешеләргә саундчек кәрәк. Берәү генә алған, һиңә әйтеп прикинь. Мә миңә кәрәкмәй. Вот, боролся. Бында әйтәм бит, дуҫтар, какой-то Баймаҡ менән Сибайҙа воздух очень странный. Минең голова разболелась. Плохо, тошнит. Миңә Риналь әйтә, концертный директор алыр кәрәк ти. Ну, потому что парикмахерскийҙар бутап бөттөм, аҙашып бөттөм. Кейемемде чуть онотоп ҡалдырмағаным. Юҡ, как можно Сибай? Тебе нравится вот так гастролировать вообще? Физалия. Не всегда. Һине Физалия МС баш тип әйтмәйҙәрме? Юҡ. Мин, например, Физалия МС баш тип яҙып ҡуйғанмын. У тебя же вся семья поет, этой. Апайҙары һәм ағайҙары бөтәһе лә йырлайҙар. Представляете ме? Они еще мебельным бизнесом занимаются, еще йырлайҙар. Прикиньте, ниндәй дәртле халыҡ. Вообще, улар бөрйәндәр, бөрйәндәр вообще бөтәһе лә, между прочим, дәртле. Ну, әбйәлилдәргә әйтмәйҙәр, конечно же. Evet. Баймаҡтарға ла әйтмәйҙәр. Беҙ вообще баймаҡта. Так что баймаҡтарҙы маҡтап һөйләр кәрәк. Аллам хаҡта, потому что баймаҡтар ныҡ уҫал халыҡ, дуҫтар. Белмәһәгеҙ, белеп ҡуйығыҙ. Махом арт яғығыҙға тейеп ҡайтарып ебәрәләр, если что-то не понравится. Ығы-зығы сыға Баймаҡтан, между прочим. Поэтому мы уважаем баймакский народ. И любим его. За кого голосовать-то? Голосуйте за баймакский. Ҡарағыҙ. Давай этот тебе придумаем сейчас как раз прическу, пока есть время. Вот это образ номер один. Образ номер два. Образ номер три. Образ номер четыре. Образ номер пять. И финальный образ. Сәсемде тарарға кәрәк. Вытянуть, и все. И все, минеке еп-еңел, әй. Тут грабли нужны. Үҙем тарайым әле, ауыр тарарға. Я выхожу, она мне говорит, пошла ты на. И меня вот так вот всю. Я схватаю ее за волосы, говорю, как, куда я пошла? Говорю, а я кто тебе такая? Я ее вот тут вот на диване. Вот так вот прижала. И она начала бить меня ногами. Вырвалась. Концерт уже начался. Блин, беҙ һуңланыҡ, прикиньте, дуҫтар. Сәс эшләтеп. Вот это гримерка. Был гримерка түгелдер ул. А чё? Вон трусы лежат. Школьный нигә оҡшаған. Чемодан, костюм тейәп килдем, дуҫтар. О, самое интересное. Давай. Доставай. Только не говори, что это для выступления. Для выступления шортики инәң башы. Бына минең косметичкам баҡыр, бөттө бөткән. Бер нәмә лә юҡ эсендә. Зубная щетка, бына чистая линия бар, ҡарағыҙ, дуҫтар, дезодорант һәм чистая линия. И все, минең башҡа бер нәмәм дә юҡ. Мин бына яңы рубашка алғайным. Сыры, бында утюг бармы ул вообще? Ну, я вообще вот этот костюм купила. Сәләм. А что, випка, випка сразу. Ҡайҙа? Надо випка. Вип гримерка. Представляете ме? Баймакский РДК баяғы беҙ барып ингәйнек, унда егеттәр, оказывается, переодеваться итәләр. А ҡыҙҙар тик випта ғына переодеваться итәләр. Вот, это гримерка. Только был гримерка оҡшамаған, көҙгө юҡ үтә. Зато бар сервант, посуда менән, дуҫтар. А все там даже здесь покраситься это. Миңә нимә буяларға инде? Мин тоналка һалайым да, дуҫтар, мин вообще күп буялмайым, кстати, тоналка һалайым да, ҡашымды буяйым да, и все. Потому что не умеешь. В смысле не умеешь? Я раньше вообще ныҡ күп буяна инем. Ҡутарған итеп буяна инем. Мине даже кешеләр танымайҙар ине. А потом кейәүгә сыҡҡас, уже все. Можно буянмаҫҡа. Гениально. Короче, дуҫтар, телеведущий бөгөнгө концерттың дүрт күҙ. Телеведущий. Радио Радио. Ты давно ведущий булып эшләгән. Ведущий булып күптән эшләйем. Күбеһенсә концерттар алып бара торғайныҡ. Но 2015 йылдан туйҙар, юбилейҙар, корпоративтар тием. Ул реклама эшләй башланы. Ссылкаһын аҫта ҡалдырабыҙ, кемгә кәрәк яҙығыҙ. Но лицо замажем вот так. А күпме ала ведущийҙар? Күп ала. Мин күп алам, потому что мин вообще мощный, короче. 50 плюс. 50 плюс? Хорошо. Возраст. Ценник. Вы, получаете, объявляете, да, гостей? Объявляю гостей и сам тоже пою. Увидите все. Короче, просто объявлять итеп бөтә 50 мең алып. Сколько стоит объявить ее? С удовольствием второй раз в своей жизни объявлю ее бесплатно. Исемегеҙ кем? Мин Ирдан. Начинающий певец мы? Можно сказать, что А сколько получает йәш йырсылар за одно выступление? Примерно. За одно выступление, ну, нормально. Прожиточный минимум. Ну сколько он? Белмәйем уны. Анан һеҙгә ҡарады. Короче, за еду. Ай, микрофонымды оноттоҡ. Ултырыу кәрәк, бына Ну вот, короче, ул МС башҡа кейәүгә сыҡҡан да. И такая думаю, блин, что он поет, поет. Ҡыҙҙар артынан эйәреп йөрөйҙәр, фанаткалар бит инде. И шулай итеп йәне көйгән дә, и шунан алып хәҙер МС баш менән выступать итте. Только из-за того, что быны фанаты, фанатки одолевают, и она тоже решила запеть, и хәҙер аның менән йөрөй. Ошоно яҙҙым. Үҙем ошоно яҙҙым тип. Прикиньте, дуҫтар, оказывается, был егет еще әйтмәһә, медик. Нимә Рентген-лаборант. Врач? А? Врач түгел, рентген-лаборант. Рентген-лаборант? Я все еще работаю. А, да? Я в отпуске просто. Вот, хобби, мое хобби. Прикиньте, дуҫтар, рентген-лаборанист по совместительству йырсы. Представляете мы, в отпуске йырлап йөрөй. Миңә бесплатно рентген үткәреп бирә. Мин зонала эшләйем. Ҡайҙа? Вообще, беләһегеҙме, ҡайҙа эшләй? Илһам бит. Илһам эшләй. В местах не столь Отдаленных. Ана үҙе әйтте. Представляете мы? Һин кем һуң вообще? Мин Өмөт Бөрйәндеке. Өмөт? Это что, твое имя, что ли, такое? Эйе. Ниндәй йырҙар йырлайһың, Өмөт? Матур йырлар. Матур йырҙар йырлайым ти, молодец. Холостой, Бөрйән егете. Бына ҡарағыҙ ниндәй симпатичный ғына. Исеме Өмөт. Ул бөтәһенә лә өмөт бирә. 24 йәш. По образованию кем? Инженер. Инженер. Еще етмәһә йырҙарҙы үҙе яҙа. Композитор, автор, инженер, певец. Бөрйән егете Өмөт. Бына ҡыҙҙар ссылкаһын аҫта ҡалдырҙым. Һиңә ниндәй ҡыҙҙар кәрәк? Һин точно не женатый? Или алданыңмы? Миңә пока ҡыҙҙар кәрәкмәй. Нимәшкә? Мин хочу йырларға. Это одно другому не мешает. У тебя не выкладывать в рубрику «Танцы»? А, серьезно, что ли? Конечно, не мешает. В рубрику «Танцы» выкладываем вообще-то. А, ну тогда кәрәк. Мин элек шулай ине. Представляешь, мин даже бер егет менән йөрөй инем, эйе. Шунан мин элек ныҡ күп итеп буяна инем бит, ҡутарған итеп. Эйе, ярко так красилась йәш саҡта. Шунан хәҙер бер мәл теге һуңлап нигә йүгереп китеп барам бит инде техникумға. И буянырға онотҡаным. Онотҡан тип һуңланым бит инде. Шунан буянмаған, йүгереп китеп барһам, шул йөрөгән егетем мине күреп ҡалды ла, мине таныманы, прикинь. Представляешь мы? Таныманы мине. Рубрика «Каверзные вопросы». Я часто замечаем, что ты очень часто в своих историях вспоминаешь бывших, бывшие отношения, парней своих постоянно истории Эй, рассказываешь. алдашма. Ты, Что ли? да, ты скучаешь по этим временам, что ли? Нет, не скучаю. Вот, кстати, знаете, что хочу сказать? Бына мин Альберт бит инде икенсе ир, бына беренсе ир менән йәшәгән моменттарҙы мин вообще почти не вспоминаю, понимаете? Такое ощущение, как будто это было не со мной, и как будто это была не я почему-то шулай. А һин вообще, Заһид, нимәне уҡып бөтөрҙөң һин? Беренсе башта ни? Сәнғәт училище. Ҡурай классы буйынса. Ҡурай классы буйынса? Һин ҡурайҙа уйнайһыңмы? Онотҡан икән. Уҡыным, нефтяныйҙа уҡыным, БГПУла уҡыным. Потом бөтәһен дә ташланым да и барып Бөтәһе өсөн БГУны уҡып бөтөп ҡуйҙым. А, ниндәй факультет инде БГУла? Социология, философия. Социология, философия. Әйтәм инде. Вот почему, оказывается, МС Баштың йырҙары философский. Һеҙ беләһегеҙме, что аны вообще Макс Фадеев, продюсер, саҡырған? Представляете ме? И он отказался в свое время, эйе. Кил әле, һөйлә әле. Кил әле, һөйлә әле. Юҡ. Ысын, дуҫтар, ысын. Представляете ме? Аны үҙе Макс Фадеев саҡырған булған. Хәҙер йөрөр ине берәй әллә ҡайҙа Америкала рэпер булып. Эйе, Физалия. Я была бы какой-то миллионершей женой. Тогда бы он на тебе вообще не женился. Миляуша не хочет автограф-сессию с вами, представляете? Алдаҡсы, ҡара, ага, Жанна, ул вообще провокатор, между прочим. Ладно, она просто не знает, что это нужно. Я ей предлагаю, что вот, пройдет концерт, она выходит, мы выставляем охрану. Эй, охрана. Как будто беҙҙең охрана бар, әкиәт инде бар. Кассира. Но вы могли бы, те, кто не пришел на концерт, вживую увидеть, вот так вот потрогать, Да, понюхать. почему концертҡа килмәне? Ну. Теперь я роковая красотка. Альберт, ҡара, мине буяндырҙылар. Нисек? От 1 до 10 сколько баллов? 5, наверное. Ну, я тоже так Никей! говорю. Как вам больше нравится, естественная красота или макияж? Нормальный. Нормально. Что чувствует артист перед выходом на сцену? Волнение, как всегда. У меня опять мандраж начался. Ты вообще худенькой кажешься. Я и есть худенькая. Ну что? Короче, бына, дуҫтар, баймаҡтарға ҙур рәхмәт. Ҡарағыҙ, сәскәләр миңә килгәндәр. Рәхмәт сәскәләргә өсөн. У меня. Дуҫтар, даже мин ҡурҡманым. Күреп килгәндәр. Домашний. Эй, молодцы инде. Даже ҡарағыҙ нимә һалғандар. Маска для лица. Творог эргәһенә, прикиньте. И шунан һуң бына ҡорот. Это все собственного производства. Һеҙ беләһегеҙме, был ҡоротто эшләр өсөн күпме ваҡыт үтә. Только я не поняла, зачем маска, да? Так, мы едем кушать, и вот тебе такой вопросик. Когда люди к тебе подходили фоткаться, это ладно, да, но когда тебя начинают вот так, вот так, вот так. Весь һәрмәп бөтөрҙөләр. Баймаҡтар мине весь һәрмәп бөтөрҙөләр, дуҫтар. Даже мин матур итеп прическа эшләткәйнем. Даже сәсемде ошайтып бөтөрҙөләр. Әллә нәмә эшләтеп бөтөрҙөләр. Как к этому относишься? Как сказать? Нормально. Ты что, Альберт селился? Мин баймаҡтарҙан ҡурҡам тип был. Конечно же, оҡшамай, если һине теге ошолай сентеп ҡараһалар, ошолай теге. Ну, ярай инде, кеше тотоп ҡарайым тигәс тотоп ҡарай инде. Бер нәмә эшләтеп булмай. Бына, дуҫтар, күрәгеҙ, артистар нисек ашайҙар. Бына, күрәгеҙме? Ни? А что, нам не Пицца. хватило, что ли? Пицца и суп. Миләүшә белән юҡ. Миңә суп юҡ. Где мой суп? Надеюсь, не солянка? Беҙ бөгөн әллә күпме солянка ашаныҡ. Миләүшә. Бына күрҙегеҙме? Мине апайҙар таныйҙар. Ә миңә аш юҡ та һуң. Баймаҡта ошо бишбармаҡ ашайҙар. Күрҙегеҙме? Тәмләп ҡарай. Тәмле. Ну как? Бульон наваристый, жирный, настоящий баймакский, башкирский бульон, дуҫтар. Ныҡ тәмле. Она не любит жирный. Алдашма. Ҡорот һалып тороп ашам. Бына, күрҙегеҙме? Бына, даже ҡорото бар. Куплет йыр ғына йырланым да и уже асыҡтым. Ой, дурак та инде мин. Ты прикинь, что получилось? На одно место три человека. Да? Шулайтып ҡына аңлатам уға. Ну, это тема. Нет, причина әйтәм просто, аңлатам. Вы зачем такой учредили Баймаҡтар менән? Как вы вообще рискнули и такой учредить Баймаҡтар менән? Бына йәлдә ошолай, дуҫтар, дүрткел һалма менән. Бына күренәме һеҙгә, юҡ, бына ошолай дүрткел һалма менән бирәләр ашты. Апайҙар просто постарались. Ите просто бына ныҡ, не, нежный ите. Ты как этот, как когда президент куда-то приезжает же, заранее же звонят, через за неделю саперы приезжают, там, здесь тоже все, Милявша едет. Когда Милявша говорит, что у нее нет денег, это, кстати, правда. У них бухгалтер Альберт. И, короче, он устанавливает ей суточный лимит. Суточный выдает. Сколько у тебя суточный день? 500 рублей? 500 тысяч бывает иногда. Вот. Поэтому надо, когда об этом рассказывать, и это правда. И, кстати, многие же вот это не верят, бля. Вот, считай, сегодня сэкономила 100 рублей. Ай, Завтра уже сможешь себе тортик купить. Это второй сейчас скоро будет выход. И вот представляете, Милявша, оказывается, вообще на самом деле быстро теряет силы. Один припев, все, я, говорит, спать Ну, мин хочу. Йырлап өйрәнмәгән кешемен, между прочим. Не знаю, у нее почему-то Дыхалка итмәй. теряется производительность. Вот. Сравнил, бля, үҙеңде миңә нисә йәш? Сколько? Миңә 40 йәш, миңә 44 скоро будет. 44. Вот, кстати, у нее скоро 44, красивая цифра. И как раз у нее вот рассвет сил. И мы вот думаем над тем, чтобы как дальше развиваться. Ладно, спели, все, галочку поставили. Я думаю, что дальше нужно идти на какие-то интересные телешоу. Первый канал, Поле чудес, Поле чудес. 100 к 1, Русское лото. Поле чудес, там вообще, блин, опозоришься. А ты знаешь, что я был на Поле чудес? Правда, что ли? Да. Вот здесь фоточка сейчас будет. Тынг, с Якубовичем. Сейчас, смотрите, выходит сторисы у нее, да, 80 штук в день. И вот именно выкладку она никому не доверяет, сидит сама вот так. Конечно. Күрҙегеҙме, сәскәләр килгәндәр. Извините, ну... Баймаҡта Әмирин егете. Прикиньте, оказывается, такие мужчины есть в подписчиках. Вы знаете, что вы редкий вид? У нее 5% мужчин только. Я уважаю, ценю, люблю, тем более абзелиловских. Күрҙегеҙме, бындай солидный ирҙәр миңә минең Да, фото смотрите, төштөләр. поплыла. Сәскә. Нимәкәй поплыла? Хоть бер тапҡыр бер ир килеп миңә, күрҙеңме, фото төштө. А төшөр бисәләр миңә фото төшәләр. Мин специально Баймаҡҡа килер өсөн, дуҫтар, на самом деле, яңы рубашка һатып алдым. Беҙ беләһегеҙ өсөн шуны мин кейемем бөтә юҡ. Так, беҙ нимә, ҡай ҡаҡтабыҙ уны? Беҙ нимә? Ну, яйлап та мине. Артист булырға хыялландым бит инде, бәләкәй саҡта. Хәҙер универҙан һуң киттем поступать итергә институт искусствоға. Беренсе турҙа бейергә ҡуштылар. Һәм бейенем, шиғыр һөйләттеләр, шиғыр һөйләнем, һәм йырлаталар тинеләр. Мин килгән ошолай теге тумалаҡ ҡына, сәсем ҡып-ҡыҫҡа, ошолай турпайған инде. Анда эй, ҡыҙҙар матур ошолай бейейҙәр, мин бейемем, дуп һымаҡ. Бына улай, нәмә улай бейейем инде. Шунан хәҙер йырларға ҡуштылар. Представьте, сыңрау ҡомаҡҡа. И мин такая: "Сыңрай, сыңрай, осоп киттең." Тигәйне һәм, короче, мине үткәрмәнеләр туйға. О, хочу сказать, шул хәтлем артист булырға хыялландым бит инде. И вот не пропустили. Сәләм, бөтәгеҙгә! Короче, дуҫтар, хәҙер һеҙгә бер нәмә әйтәм. Между прочим, оказывается, хәҙер Риналь тоже очень популярный стал среди моих подписчиков. Даже ана ҡыҙҙар килгәндәр. И әйтәләр, пускай Риналь выйдет, мы хотим с ним сфоткаться. Тиҙәр. Прикиньте. Маленького роста. Вот видишь? Сколько она вам заплатила? Вот ҡыҙҙар һиңә хәҙер килә башланылар. Альзира, будь внимательна, не отпускай больше его. Ҡарағыҙ, күпме миңә, давай яғына. Короче, ҡарағыҙ, дуҫтар, күпме бында сәскәләр миңә бүләк иттеләр. Это все баймаҡтар. Прикиньте, баймаҡтар, ҙур рәхмәт за внимание. Сәскәләрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Только миңә тауыҡ алып килмәнеләр. Почему-то Заһитҡа бөтә тауыҡ. Вот, ана ҡара, күрһәт әле, Заһит. Заһитҡа ана тауыҡ алып килгәндәр. Әтәс тип әйтте. Эй, әтәс! Беләме кем алып И май. Кем? Майкмы? Точно. Физелиға ҡарағанда бындай букет подарок иттеләр. С Рафаэллами. Все знают, что я люблю Рафаэлла, миңә Рафаэлла бүләк итмәгәндәр. Давай пока физик йырлағансы. Әй, берәүһен алайыҡ, урҙар. Рафаэлла. Ай, юҡ, берәү не в тему. Два Вообще- нельзя, надо нечетно. Да, нечетный, три надо взять. Ой, Ҡара, Физель, ҡара, Физель килгәнсе беҙ алайыҡ та, тышын, тышын ғына алдыраҡ та ҡуяйыҡ букетты. Самая приятная часть осталась. Какая? Получение гонорара. И что, мне сколько дадут? Только у тебя надо спросить, какой ты запросила гонорар. Я вообще-то ничего не просила. Давай пока что. честно. У нас сегодня честный блог, честные сторисы. Рассказывай. Ну, я правда не знаю, сколько мне гонорар дадут. И вообще дадут или нет. А вообще можете не смотреть ее. Все было наиграно. Там вообще хромакей, зрителей нет. Мы снимали просто вайб. Не юғали вообще, блин. Гонорар.